faltaba un alto, el río estaba sembrado. Yo creo que ayudó hasta quitar el alumbrado. Víctor Baliño, van a quitar cadenas y te van a dar fusil. Víctor Baliño, van a quitar cadenas y te van a dar fusil. Víctor Baliño, van a quitar cadenas y te van a dar fusil. Víctor Concejal, Víctor Concejal, Víctor Concejal, que el edificio va detrás. Mira qué buen concejal. Se ha buscado la alcaldesa. ¡Vamos allá! ¡Toma allá! ¡Vamos allá! Se ha buscado la alcaldesa. Ella está loca perdida porque tiene una emergencia. Ella está loca perdida porque tiene una emergencia. ¡Vamos allá! ¡Toma allá! ¡Vamos allá! Ella lo llama al móvil, le manda un WhatsApp, no le contesta, está agobiadita. ¿Dónde está el cascarilla? ¡Metido en la alcantarilla! ¡Magdalena, la patija! Estando un día en el súper yo comprando, por la cajera se me ocurre a mí preguntar, y se me vino a mi Gregorio todo sulfurado, que un infarto parecía que le iba a dar. Yo sin saber qué era lo que estaba pasando, y de testigo él me quería a mí llevar, pa' que dijera que a mí la Magdalena, mientras compraba ella me quería arañar. Ay, Gregorio, vaya cuento que tú te has llegado a montar. Al final la Magdalena en la casa vio ganar. Ahora trabaja en la mina, de pie ella no sabe nada, pero lo mejor de todo la has tenido que indemnizar. Ahora trabaja en la mina, de pie ella no sabe nada, pero lo mejor de todo que en la cabalgata va. Pero ¿cómo que no saben nada? Si Gregorio le dejó la peluca a Doná para hacer el legajá. No le sirve nada. En Navidad la Francisca iba a tirar su casa en Navidad. Tenía todo el año, pero ella quería en Navidad. La tirar, escombros por todos lados. Y a querer vender hasta lo que le iba dejado. Las puertas también y las ventanas venden. Tienes que saber que la Francisca nunca pierde